M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachinayi pa 15 Septemba, siku limene tikuchita chaka cha Amayi Mariya achisoni, Our Lady of Sorrows, kapenanso ena amati Amayi Mariya amisozi. Tipemphere. Atate, tikuthokozani chifukwa chotipasa Amayi Mariya kukhala amayi ampingo komanso amayi athu. Tithandizeni ife kutengera khalidwe lawo, makamaka chikhulupiriro chimene anali nacho pa mwana wawo Ambuye Yesu. Tithandizeni ifenso kuti pamene tikudusa mavuto osiyanasiyana tithe kukhala olimba mtima ndipo omadziwa kuti inu muli nafe, simutitaya, mmakhala nafe nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Aheberi 5 ndime ya 7 mpaka na 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Akoreta Dzuwa, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wabwino ukuchokera mu buku la Yohane mutu wa 19 ndime ya 25 mpaka na 27. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Emmanuel Chikaya, kuchokera ku Mount Carmel, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Kalata yolembera Aheberi mutu 5 ndime ya 7 kulekeza 9. Yesu pa nthawi imene anali munthu pasi pano, mofuwula ndi molira misozi, adapereka mapemphero ndi madandaulo kwa Mulungu, amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti Yesu adazipereka mozichepesa, Mulungu anamvera mapemphero ake. Motero Yesu adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Adasanduka wangwiro kotheratu, atagala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera Iye. Ndipo Mulungu adamutchula wamkulu wa ansembe onse, usembe wake wonga uja wa Melikisedeki. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pafupi ndi mtanda wa Yesu padayimirira amayi ake ndi m'bale wa amayi akewo, Mariya mkazi wa Kleopa ndi Mariya wa ku Magadala. Pamene Yesu adaona amayi ake ndi wophunzira uja amene Iye ankamkonda kwambiri akuyimirira pafupi, adawuza amayi ake kuti, "Mayi, nayu mwana wanu." Adawuzanso ophunzirayo kuti, "Nawa amayi ako." Ndipo kuyambira pamenepo wophunzirayo adawatenga amayiwo nkumakawasamalira kwawo. Uthenga wa Ambuye.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chaka chimene tikuchita cha lero, Amayi Mariya achisoni, Amayi Mariya amisozi. Kuti tichimvetse bwinobwino, tikuyeneranso kumvetsa chaka chimene timachita dzulo, kulemekeza mtanda wa Ambuye Yesu. Ndikutero chifukwa tikuyenera kuyamba kumaona kuti Amayi Mariya ndi ophunzira oyamba wa Ambuye Yesu. Ndipo pakukhala ophunzira wa Ambuye Yesu, akumva ululu poona zimene zidachitikira Ambuye Yesu, osangoti ngati mwana wawo chabe ayi, koma ngati iwonso amayi amamva ululu poona zimene zimachitikira Ambuye Yesu, mazunzo amene Ambuye Yesu adadusamo. Nchifukwa nawonso lero pamene tikuti Amayi Mariya achisoni, Amayi Mariya amisozi, akumva ululu chifukwa choti ndi ophunzira wa Ambuye Yesu. Lero pamene tikuchita chaka cha Amayi Mariya achisoniwa, tikuyenera kuyamba kuma alemekeza Amayi Mariya polingalira Masautso 7 amene iwowo anadusamo, komanso masautso amene Ambuye Yesu anadusamo. Tikuona masautso a Amayi Mariya, kapena namati mikondo imene inalasa mtima wa Amayi Mariya 7 chifukwa cha zimenenso zidachitikira Ambuye Yesu. Pa mbiri ya kuomboledwa kwathu, mbiri ya chipulumutso chathu, Amayi Mariya ali ndi gawo limene iwo adatenga. Ndipo pa mtanda amene tawerengera paja, Ambuye Yesu akuwapereka amayi amenewa kwa ophunzira uja ankamkonda kwambiri, amene akuyimirira ife tonse a Khristu, kuti nayu mwana wanu, nawa amayi ako. Amayi Mariya akukhala amayi a Khristu onse. Ambuye Yesu adatipasa amayi amenewa pa mtanda paja. Palitu zifukwa zimene Ambuye Yesu adachitira zimenezi. Chinthu choyamba kuti sakufuna tife tikhale amasiye ngati a Khristu. Pa chikhulupiriro chathu sife amasiye, tili nawo amayi amene anamva zowawa, amene ifenso tikamadusa mzowawa amatha kutimvetsa bwinobwino. Amayi Mariya achisoni, Amayi Mariya amisozi, tikuti mikondo 7 inalasa mtima wawo. Mikondo 7 imeneyi Simeoni analosera kale pa ubatizo wa Ambuye Yesu kutempire kuja, mmene amakampereka Ambuye Yesu kutempire kuja. Simoni adalosera kale zonse. So mpingo umalemekeza Amayi Mariya masautso awo 7 amene anadusamo. Ndikuza kuwatchula limodzi. Choyamba ndi ulosi wa Simeoni. Amayi Mariya ndi abambo Yosefe atenga mwana uja upita naye kutembe kampereka kwa Mulungu. Tingoyerekeza ife ngati tikukabatizisa mwana, ndi atiuze kuti chifukwa cha mwana ameneyo mkondo udzalasa mtima wanu, mudzasautsidwa, mudzakhala muzovuta, mudzamva ululu chifukwa cha mwana ameneyo. Ni masautso aakulu amene Amayi Mariya anawalandira. Mkondo wachiwiri timona Ambuye Yesu kuthawira ku Egypt, kuwatengera Ambuye Yesu ku Egypt ali ang'ono ndithu. Amayi Mariya kupita ku dziko limene anthu ake samadziwa, ku dziko la chilendo, kuchoka kwawo, kuthawa mfumu Herodichi. Ni masautso akulu kuyenda ulendo umene wautali mu desert kupita ku Egypt.
kusowa kwa mwana Yesu ku Yerusalemu kuja 3 days, masiku 3. Amayi Mariya ndipo kumusaka, kumufunafuna kuti amupeze. Anali Masautso. Ambuye Yesu timabva ti nthawi imene anali ndi zaka 12. Kukumana pa njira ndi Ambuye Yesu ataseza mtanda akupita ku Gologota, kwaona mmene analili, ululu mmene anali nawo, chimtanda chimene anaseza ni Masautso aakulu. Mkondo wa 5, kupachikidwa pa mtanda kwa Yesu ndi imfa ya Ambuye Yesu. Amayi Mariya akuona mwana wawo kunyozedwa, imfa ya manyazi ngati imeneji, yomutenga ngati chigawenga. Anali Masautso aakulu kwa amayi Mariya. Kuwatsitsa Ambuye Yesu pa mtanda, tikaona Pieta chithunzi chimene chija adafikira m'manja mwa amayi Mariya pasi pa mtanda paja, kumulandira no mwanawo alibe moyo. Ni Masautso aakulu. Ndipo sautso lomalizira, mkondo omalizira, tikuona kuyikidwa m'manda kwa Ambuye Yesu. Kwayika m'manda amayi Mariya akuona ndi sautso lalikulu. Ndifake ndunati Masautso, mikondo imene nabaya amayi Mariyayi tikuyiona poyang'anaso zimene zinachitika kwa Ambuye Yesu. Ndifake kalata ya kwa Aheberi ikutikumbusa Ambuye Yesu pemphero lawo la mu Getsemani, zimene zidachitikira. Adazisisa kotheratu, adapemphera mu Getsemani muja, amalira ndithu, ndipo adaphunzira kumvera pakumva zowawa Ambuye Yesu aja. Mfake tikuphatikiza, tikuona kulumikiza Masautso a amayi Mariyawa kuchokera kwa Ambuye Yesu amene anali mwana wawo, mwana wa Mulungu. Lerotu tiyambe kumaona kuti sitili tokha pa nyengo zonse zimene ife timadutsamo, zikhale zowawa bwanji, sitili tokha. Mfaka Ambuye Yesu akutipasa ife amayi. Tili ndi amayi amene anamva zowawa, anamudusa mu zowawa, amativesa ife, amatilera ife, amatitonthoza, amatipempherera ifeyo. Tili nawo amayi athu. Monga anachitira ndi Ambuye Yesu muja, pa nyengo zonse zowawa za Ambuye Yesu, amayi Mariya alipompo. Ndi amayi Mariya amenewa amakhalaso mmoyo wathu, mu nyengo zathu zowawa. Amakhala nafe, amatilimbisa. Tikhale pa mavuto, amayi Mariya akupezekaso pomwepo. Ife ngati ana ake amayi Mariyawo, tidzipita kwa amayi Mariya kuphunzira kuti kodi nyengo zowawazi tingazidutse bwanji, nyengo zowawazi tingabweremo bwanji, chikhulupiriro chathu osachoka, chikhulupiriro chathu mwa Ambuye Yesu kukhalabe cholimba. Amayi Mariya atu ndati amatipempherera, satisiya, amatikumbukira, satileka tokha. Tiyeni nafeso ngati Yohane uja ophunzira amene Ambuye Yesu amamukonda kwambiri, adatenga amayi Mariya kupita nawo kwawo, ifeso tiatenge amayi Mariya, talowese nyumba yathu, talowese mitima mwathu, kuti atithandize kumukonda mwana wawo Ambuye Yesu nthawi zonse. Munaliso ndine lero Bambo Emmanuel Chikaya, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. His death brought tears and love.